apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Hay rin tiwagwagan iti batog ti pagtrabahoak kati bakit? Agkasapuran da kano iti sales lady. Anya kumaitan, hiring da? Kat ag-apply ka Ay nawaw. Diyak kaya ti agbalin a sales lady, Russell. Di ka man, bakit? Pagtrabahoam nga no amin nga ibagak kat di mo mat kaya. Ada tinabiru kak at trabaho klakay. Ay nawaw, anya mo ta trabaho dita? Online job. Agbuya ka laang tapno agsweldo ka. Andaya mat kasta. Kada Ti ko natin nakasarita kat dakkel kanon tin na i-withdraw na. Iso nag-register akmeten Daytan samot di adda mabaybayadan. Wen, ada ti 2,000 apuunan. Ngem agsublin tumetla adagos lakay. Iso ti imbaga ti nag-imbita kanyak. Ay, kita bakit? Narigat ni may scam. Iskam met nga ibagbagam si ka, Russell. Saan nga iskam ti trabaho kanya? Nay, nagkapuan ti lechon baboy, bakit? Kat ginatang ko Adda kwartam? Di mat imbaga keng ka nga ada ti trabaho iti online. Naala kon ti umuna aswildok. Mangibang ko aktumanen iti dakdakkel no kwalakay. Ay, kita bakit? Awan ti easy money. Ay na, legal day di akumpanya. No siyak ti sika, ag-register ka matan. Tapno saanen amasapol nga agbambannog ka nga agtrab-trabaho. Asino mat ti adda kumpanya na amayat nga agpaluging ay? Ag-member ka nga min tapno maamuam lakay. No siyak, saan apulos? Diyak kayat ti kasta trabaho? Okay. Ada kang kadayta no kayat mo ti agbambannog. Choice mo matan dayta Ay, kasano ngayon dayta? Diyak matan mairwar ti kwartak. Diyak matan maiwithdraw. Ay, masapul gayam nga ada ti maimbita nga ag-register mo't. Sakat dakkel ti indeposit ko. Nay, adan samot parikot mo bakit? Kasano mo nga min lakay. Diyak matan mairwar ti kwartak. Masapul ka nung ada ti imbita nga ag-register. Anya? Kasano dayto yun? Sakat dakkel mat ti indeposit ko. Kunak to paiken ka. Amangan nupod no ti atap ko nga iskam day ta trabaho. Sana mabalin lakay. Kakaisuna akwartak dayjay. Asino nga tati mabalin nga imbita nga ag-member mo't. Pangasim di ka akar-aramid iti kalukwan. Kaasimot na kiti maimbitam no may law anda gapukin ka. No awan ti maimbitak, awanan Jakun mairwar ti kwartak. Awanan logi ka. Naloko kan. No nag-apply ka kung maidi ibagbagakin ka, di nasayaat ko Saan ka kumangagparparikot ita? Sana mabalin. Jak ipalubos ang masayang ti kwartak lakay. Awan aramidam kasinsintot say. Awan kasinsin, apay ka ding. Awan pa'y nabiru kam apagtrabahuam. Awan pa'y nga rod. Agbirbiro kakpay laang. Ada amok amabalin mo apagtrabahuan kasinsin. Anya dayta? Dayto ni I-download mo dayto nga application iti cellphone mo. Ag-register ka kasinsin. Kasano ngay nga agsweldo ak dita kasinsin? Agbuya ka laeng kasinsin. Ngamsakbay ama kapag rugi ka. Masapol nga ada deposit mo 2,000. Ay nawaw, nagdakkelan kasinsin? Kasta talaga. Ngamdakkel tumat ti maswildom no kwa. Anya ngay, mayat ka kaday. Nalakalaang dayto at trabaho kasinsin. Panunutek pa'y man kasinsin. Okay, ada kang kadayta. Kumusta nga ti trabaho nga ijayjaya ti kasinsin mawanak ka? Nakadesisyon ka kadain? Kasla agdwa-dwa ak nga rod tatang. Kung ako man no dakkel ti maswildom ijay,
Di na magkutigayim ko kat naibaga na anarigat ka numot gayam tag-withdraw itikas di at trabaho. Nag-member ka no ngam nalugi mat. Masapul ka no ngamin nga adda ti maimbitam nga ag-register sakbay ang maka-withdraw ka. Anya, Panagkunayo tatang, husto laang nga tano saan akon nga ag-member. lukas ta timbaga ti gayem mo. Nasaysayaat no saan laang anak kao. Ang mga numalugi ka matakas ken kwa na. Sapay nagrigat agbirok iti kwarta ita apanawan. Addaak manen kasinsen. Kumusta ngay? Ag-member ka din. Pasensya kan kasinsin, ngam saanan. Diyak kayat ti ag-member iti day tatrabaho. Narigat ka numat ko na tigayim ko nakapadas. Ay nawaw, asino matagayam mo? Kasano ko maanarigat? Kat no naglakalaang may dakkel pa'y ti income no kwa. Agaplayak latan ijay sentro kasinsin. Sayang mo, Diyak kayat ti maiskam kasinsin. iskamot nga ibagbagam dita. Saan nga iskam ti ijajayak at trabaho kang kanya? Awan mo't laang pagpuuna kasinsin. Pasensya kan at talaga. Anya ti umay mo gatangan, kate. Sa anak agumatang na Leticia. Anya ngay nga raw. Imbitaan kayo nana. Ijay. Pagkwartaan nana. Adda ti touchscreen a cellphone yaw. Saan ka day? Ay kaadda ah. Apay ngamin aya. I-download yun dahito yung application. Sa kayo ag-register nana. Ay nawaw. Anya ngay dayta. Pagkwartaan nana. Isu ti paggapgapuan ti kwarta may. Isu akitaan yaw. Uray sa anak nga agtrabaho kat adalat ta kwartak. Aya. Kuwan! Isu na lang tamasapul ti 2,000 apuunan. Mabalin mo lang anayunan nana. No dakdakkel ti puunam, dakdakkel tumet ti income mo. Ay nawaw. Kaslamayat dayta ah. Ay wana, mayat talaga nana. Nalakalaeng. Anya ngay, kayat yaw ti ag-register. Ay wan. Ngam complete tuwak pa'y ati 2,000 apuunan. Umay kanto dito istur ko inton lunays ta isuro na kwan. Mayak ti isa mo ang nagawid Siyempre Apay mo, Win ata mairwar ko malaangan ti kwartak iti dayjeng application. anya. Adda ti nakasarita kat ag-register kano inton lunes lakay. Ay, kasi mo ito na sino man dayta. Naa, apay akaasay. Una, ta ipasamot ken kwa na ti parikot mo. Masapul nga road nga adda ti may sang ag-register iti link ko tapno maka-withdraw ak lakay. Panunutom mamat ti pada mataaw. Naloko ka lang arudan. Aramidam mat iti pada mataaw. Asino mat ti mayat amaluging ay. Mapanak iti ayan ni Nana Leticia itatatang. Apay ijay, Mapan ko bayadan ti utang ko iti istor na. pakibayad mo tuman ti 20 pesos nga uday. Dayjay laang ti utang yo tatang. Wine, pakibayad mo pa'y laang tapno malpasan. Tapno pautangan nakmanan no awan kwartak. Gayam nana, inayon mo ti 20 pesos nga udi ni tatang. Sige. Kat agyaman aklaunay tutse. Awan anyaman na nana. Utang mi dayta, iso arumbang laang abayadan me. Adamot laangan pagpuunak. Makaregister akon iti trabaho nga ibagbaga ni kate. Ha? Anya ti kunayo nana? Ag-register ak iti trabaho nga ibagbaga ni kate kunak. Masapul ka no ngamin ti 2,000 apuunan. Ngam agsubli ka numat adagos, tanalakalaang ti maaramid, kan nalakalaang ama i-withdraw. Ay nawaw, ululbudan na kayo dayjay akasinsin ko nana. Ha? Sigun itigayim ko ang nakapadas itikas di ang trabaho, kat narigat ka no. Masapul nga adda ti maimbita tapno maka-withdraw. Aya, Nalugi ka no tigayim ko nana. Adda siguro dagiti naka-withdraw, nguman-manaw. Saan nga amin kat mapagasatan? No da tayo amamirmiraot kat narigat ti maiskam nana. Adda ako, Nana Leticia. Ag-register kayon. ay saan gaya man? Ah, anya?
Jakon ituloy ti ag-register, kate. Ay nawaw. Saan ang mabalinti kastaan, nana? Saan ka di ang nagsaritaan tayong dayta? Wan, ngam no siyak amarigrigat. Jak lakit di kayat ti malugay. Ti ko na ni Tutse kat narigatan ka no ti gayam na anak withdraw iti daytang application. No kasta. Dayjay manan atot si tinang dadaal iti plano? Talaga dayjay akasinsin ko ah. No panunutan ana imbag, asino mat ngay ngamin ti kayat na ti malugay. Ammom si ka, Tutsay. Talaga kontrabida ka. Ay nawaw, anya man ang ti pagpupudutan ti ulom kasinsin. Wala ta dinadaal na kinanaliti siya. Ah, dayta ti makagapo. Kasinsin ka pa'y mga road. Ti kanyak laeng, di ka agulbud para laeng iti kwarta. Kaasimot jay bakit alukluk kunyo. No di mo kayat ti ag-member. Di mo dadaalan ti trabaho amang bibiyag kanyak. Saan ko adadaalan ti trabaho yo kasinsin? Ti kanyak laeng, ibagayo ti pudno kadagiti imbitaan nyo. Naa. Sobra kan inuulbud mo't ngamin ti istoryayo. Tapno laeng ag-register ti padayo at tao. Di kay maasyan kadagiti mailawan gapo kada kayaw. Ang mga no kasapulan nyo ti trabaho na nanilay. Nay, anya at trabaho ngay. Online job nana. Ay nawaw, anya at trabaho dayta. Dahito yung application nana. Agbuy-buya kayo laeng. Dakkel ti mai-withdraw yo dito no ag-register kayo nana. Iso ti paggap-gapuan ti kwartak. Ay, nakaregister akong dita. Ngam saan mo't apod no analakalaang tagsweldo dita. Amangan mo ngamin no sadot kayo. Noo mo na awithdraw, nalakalaang. Ngam no may kadwa ay awanan, agparigatan, masapul nga adda ti maimbitam. Ha? Dayta ti pudnaw, iso ada kayaw. No agimbita kayo ket jay pudno ti bagayaw. Saan ket atay inuulbawd? O na yan da di akatay. Apay ni kate, marinilay. Ipili na kitin nga registerak iti online at trabaho nga idijayan na. Dayta ka day jay bagbaga na ang mabayadan, maray. Wun maray. Ay nawaw, imay mutlaang dito istor ko, idi na palabas abulan, maray. Naimbaglangan taadda ni Tutsi anang ibaga kanya. Saan apudnaw ti bagbagada na lakalaang ti agsweldaw? No damaw, okay lang. Ngam no dakkelin ti puunam, ha? Agparigat dan nga agwithdraw. Hay, na yon ti tattao ita. Tila mapampanunot da apagkwartaan. Wun nga rod maray. No kakasta ngamin nga online, kat ibagada adakkel ti masweldaw. Imposible dayta. All-budan da kalaang tapno ag-register ka, kat makakumisundakan ka. Adaman salud-sudakan ka, Russell. Anya na ita tatagado? Pudno ka day adakal ti masusweldo ni bakat mau iti online na trabaho na. No ti online application ti dakdakamatan nyo, agparparikot ni bakat ko ita, tata. Ay nawaw, apay mait. Una, tamasapol nga damay sa ama imbitana, sakbay ama error na ti kwartana. Ti kunanakan tot si ide kat dakkel ka no ti masusweldo na. Na minsan lang nga naka-withdraw tata. Diyadad do mga ibagbaga na, inuulbud lang. Imbaga na lang nga nalaka tapno adda marikrut na. Alya, dahi tatipod no tata. No daddo mga min kat saan da nga ibaga tipod no, may papan ka na kita nga online application kas kada online job. Agulbud da. Ibagada amayat nga oresan mo, tapno lang ag-register ka. Ay nawaw, saan mo't kat di nga amin kat scam? Ngam kaaduan ita, tata. Isa masapol nga aganad tayo. Ay naimbaglaangan ta saan ta nag-member. Wun nga rod nana, pudno gayam tinaibaga tigayim ko. Ay, talaga mo ti tattao ita. Aramiden da amin. Agulbod kan lukwan da tipada da atao tapno laang ada kwartada. Wun nga rod, tugod to bitro ngamin nana. Dakkel unay ti kwarta asusweldon da kanong. Naimbag kumamot ano dagita nag-member kat sandang agul-ulbod. Siyempre, agulbud damot tin atap no adda maimbitada nana.
Saan matkit di nga amin kat iskam, ngam adalat na. Ibagada amayat daytoy uray sa andamot asiguradong. Hay, wan nga rod Isu amasapol nga ganat tayo. Saan tayo nga agpaloko kadakwada? Saan man anasaya at ti ugali nga agululbod, Kati? Ay nawaw, kasangsangpot ko laang ngam kastamot ti ipasungad mo. Apay ka di aya? Apay nga ibagbagam kano analaka ti ag-withdraw. Kendakkel ti sweldo iti dadyang application. Unay kan, Russell. Common sense moten Common sense. Naragsak ka kaday no ti kwarta agas-gastusam kat naggapo iti pananglukom iti pada matao. Diskarte nga ruday jay tapno ag-member damot. Ay awan mon, Kati. Agar aramid ka lang iti pagbasbasulam. Kaasi mo dagiti may sagmak gapo iti kinaulbud mo. Agring-rigat na lang arod. Lukwam pa lang. Ulbudang pala ida. Di ka makarik na iti konsensyaya. Adamoten kadakwada ag-member da. Wen, adda kadakwada. Ngam sakbay nga imbitaam ida, ibagam ti pudno. Di mo ibaga adakkel ti masweldo da no saan mo't gayam. Makabasbasol ka lang. Apay kasta ti kawas mo. Adda interview? Wan, agaplayak latan. Kasta Alanganan mo laangan ang maiwidrok ti kwartak iti dayeng application. Agraman po unak, awanan, saan moten ang nagsubli. Tinapateg kat awan na lokom. Awan na imbitam. Kasi damot ano may lawan dagapukin ka. Sa bagay mo't kit di Bidot ko dayjay ta nagpaluko Gaputa naka-withdraw iti naminsan kat impagarup kon amayat dayjay at trabaho. Pagadalam daytan anapasamakin ka bakit? No legal at trabaho. Awan tinala ka. Wan, agpakadaak nga rudan. Adapay interview ita. Ituloy tantulaangan ti agsarita inton malam. Okay. Agan anad ka mahit bakit? Kita tama nga naadamanan ijaya da nga isima ni ijay kat patyem manan. Saanan lakay? Nagadala kung tinapasamak kanya. Ay, nawaw! Liklikan tayo kumati mangloko kan agulbod tapno maadaan tayo laang iti kwarta. No kaya tayo ti agprogreso, aramidin tayo kumababaan iti nasayaat kan legal awagas. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Umuna akaon, Rosita bakait. Nakasyapsyapa kalaunay mat udong. Wala tayo supay mo ti maitulong ko iti kasar ti kaanakanta. Ay nawaw, aduda mo siguro ijay. Mapanaklat ta Saan agapunta aduda kat saan tayo na tumulaw? Asino nga ron ti kadwak amapan ijay no madamdamangay. Nagasin na kati manugang ta. Nakayaw tagkuyawg. Asino ang manugang talakay? Ni Gladys Di Gladys pa'y laang mat. Uray kan bakat. Nasayat mo't ni Gladys sa manugang ta. Alawanan, urayak latan dito'y balay. Agsaga nakamutan tapno saan kayo amaladaw. Nakababain mo no panagpapanganon sa kayo agpakita. Wan, mangidadangak nga rudan iti pagdigos kaw. Adda ako, nanang. Ay nawaw. Nay, apay akas ta ti reaksyon nyo, nanang.
Dayta ti kawas mo nga umatindar iti kasar, Gladys. Wan, nanang. Sigurado ka. Di mo kayat ti agbistida wano agboats kasjay. Ay nawaw. Adda ka di parikot? Nabang lumot ti kawas ko, nanang. Kan komportable ak iti tsinelas ko. Ay una yan. Di na ko na nga agbado iti presentable. Kaslaan niya matan ti langana iti kasta akawas na. Napauli makayo mata, nanang. Adala na lagip kaw. Aglisi ka, ta ikandadok ti balay. Tapno makarubwat tamatan. Naladaw ka mga imay, di bina anak kaw. Takas makita yung nanang. Talaga nga insaga na at tikalay sa tika-anakan nyo. Bagay mula unay, takawas mau. Agraman make-up mau. Punyo ka din, nanang. Ay nawaw, ibagak ka day no saan abagay. Naimbag ka pa'y. Sosyal akit kitaan no kasta ti kawas mau. Saan akas ti daduma dita ang aglanglanga nga anya. Hinanang mo. Mamati ka tapod no ti ibagbagak. Kada kayo adwakin Gladys kat mas presentable ka akitaan. Sosyal ako nada. Sigurado nga umapal dagiti kabagyan may numakita da ka. Ninanang talaga. Sakto laang mo. Bagbaga man ta asawam tini anak kaw. Ay nawaw, apa ni Gladys nanang? Jak magustuhan di kas di apa nagbadbado na. Ay nawaw, kasano adiyo magustuhan nanang? Kitaam ti kawas ni Divina nga asawa ni Manong Mau. Nakasusosyal a kitaan sika. Anya kumaita? Kas jay kumamot ti aramidon ni Gladys tapno presentable mo. Saan anairuam ni bagat ko iti pang sosyal abado nanang? Amoy mo, simple lang ni Gladys. Agpasuro kin Divina tapno saan nga aglanglanga nga anya no kasta nga agkuyog kamay. Ni nanang mo. Ay basta, ibagam nga urnusan na mo basit ti bagina tapno presentable mo a kitaan. Di ka pa'y agawid bakit? Agawid ka numot na Gladys. Agawid dala nga. Di mo kaya't ti makigiddan kan kwa na. Saan na udong? Ay nawaw, ita niya agapaw. Ano ka di niyo nagkinaawatan? Nakababain ti makigidgidan iti daydi a manugang ta. Nakababay naman ngay bagbagam dita. Nakababain mo talaga. Kita am ti panagbadbado na nagalas. No para kanya kat saan mag... Ikumparam ti postura na iti postura ni Divina a manugang ta. Adayumot a sosyal akit kitaan ni Divina nga misaw. Napostura ngamin ni Divina, bakit? Nimot Gladys, simple lang ang babae. Dakal tinagdumaan da. Ay basta, jak kaya ti makigidan kang kuana. Urayan ka lang nga, tadata ti agkuyog nga agawaid. Jak kaya ti maibabain niya. Ay nawaw, gaputa simple ti panagbadbado na, ibain mo matan. Anya ti klasim akatugangan, Rosita. Kasla na unag ti pampanunutan bakit? Ay, talaga naunag lakay. Ay nawaw, anya ti pampanunutan maya? Ninanang mo Ninanang ko nam? Apay ninanang, ada ka di inaramid na wano insawang na adi mo nagustuhan? Kasano kat sabali mat ngamin ti panagkita na itay kanyak. Kasla ada na dagsa na basol ko kinkwana. Kantunggal agkuy-kuyog kami kat kasla ibain nakmat. Di mo latan ikaskaso, bakit? Ay, masaksak tanak mo't no da dumalakay. Kitaam kat no da kami ti agkuy-kuyog. Na kami suot. Ngam no ni Divina ti kadwana. Apaw, naglawa ti isam na sika. Tinapatag kat nasaya at kaamanugang. Sa bagay, sosyal nga minpiman akit kitaan ni Divina ang manugang nangam iti siyak. Angam, anya nga'y tilaban ko ijay. Di mo unay tagpanunot, bakit? Kasaritak to ni nanang, may papaniti dahi ta abanag. Saanan? Baybay amlatan lakay. Amangan no panunutan na pa'y nga agipulpulong akken ka. Asino di imawag, bakit? Ni Kasinsin Helena. Apay kanaw. Adati maangay a reunion inton umay abulan lakay. Aya, Wen, iti lugar da kanaw. ay kit nasaya at atap no makapasyar tayo matiyay. Wala, tapno maamamuda mo laang ti manugang ta. Ti anak ta ngagtrabaho di Manila, makaawid nga ta. Sigurado asaan manan nga agawid ni Clifford.
Sayang may. Ni di binalatan ti itugot ta Naimbag day di amanugang ta. Saan data nga ibabain? Ura ni Gladys, itugot tayo tapnawan may bagbagana. Ay nawaw, malagip mo pa'y laang day di aglades. Makapa-stress ka mo. Agkape kayo pa, nanang. Agyaman aklaunay, di binaanak ko. Anyang aminin ti gagarayo. Adati maangay ariyon yon iti ayandaan tiyo Helena. Kat kayat ko ang mapantayaw. Kaano, nanang? Inton umay abulan. Ni Clifford nga amuna ka diti may papan iti day taarayon yon. Sigurado asaan manan nga agawid dayjay. Ngam uray saan ang makaumay ni Clifford. Mapantayo latta. Sumurot kalatan kada kamay. O sige, nanang. Tapno mayam amu ka mulaangan kadagiti kabagyan may. Saan da ka ngamin nga am-am mo ti daduma kahit. Aywan, nanang. Kaya't ko launay am-am mo dagiti kabagyan ti asawa. Anyat planong bakit? Inton bigatan ti reunion tayo. Anya aya ti kunadananang kantatang lakay. Makilugan tayo kanaw kada kasinsin Marta. Kasla masadutak mo't ngagbiyahe. Sana mabali na di ka mapan bakit? Ang mga no up and down tumanon ti panagkita ni nanang mo kanyak ijay. Saan mat siguro? Kan may sa, amangan no sa anak a confident a sumango kadagiti kabagyan nyo ijay. Saan ngamin asyak ti paborito ni nanang mo a manugang na? Saan ani nanang ti makagapo no apay amapan ka ijay bakit? Mapan tayo tapno makibanding kadagiti kabagyan tayo. Sige, panunutak pa'y man anaimbag lakay. Masapol nga agdesisyon ka itan tapno amok ti ibagak ni kasinsin Marta. Di ka matanagan. Jack ipalubos nga ibabain na kaninanang ijay. Pinanawang mat ni Gladys ijay. Maasarak nga ron iti day di babae lakay. Ay nawaw, apay mait. Wala, taumas asidog ki di kanyakon. Awan mo't dakas na no kaya't nati makiabay ken ka. Sa anak nga ron a komportable, udong. Anyan tula nga anti panunutan dagiti kabagyan. No makita dati kasya nga itsuraan ni Gladys ang manugang ta. Naimbag pa ni Divina. Amuna ti agpili iti kawis na. Iso asosyal akit kitaan. Yak amukin ka bakit? Nagadulakit din nga amaw. No para kanyak at may mayat latamot jay simple. Awan ka di aramidam, Divina. Apay ka di, nanang. Ipaam-am mo ka kumakadagiti kabagyan may. Ah? Kadagiti kabagyan may ang naggapo iti abroad. Ipaam-am mo ka ta saan da ka pa'y anakit kita iti personal. Eh, mabiit lang, nanang. Ag-lipstick akpay mo't, ha? Wahintap no presentable ka asumango kadakwada. Una, nakababain mo't aglang-langa ak nga anya. Kasta ti kayat ko kang kakait. Orayon naklabit, nanang, ha? Mabit lang daytoy. Mayat timod mo ang nagawid Rosita bakit? Siyempre taadumanan dagiti kabagyan tayo nga umapal kanyak lakay. Ay nawaw, umapal ken ka kunam? Wen, Anya ko matyapalan da ken ka ngay. umapal da ata siyempre. Social tilangan ni Divina ang manugang ta. Amom kaday, madlaw ko nga umapal da di nakita da ni Divina iti personal. Dayta at ipaglaingam, tagpasikat. Kapod numay, social akikitaan tilangan ni Divina ang manugang ta. Kaputakas jay ti postura na, kaslasan tamutan, ti panagkitam kan kwa na. Di mo man maawatan ti kayat ko asawunan. Ay na Rosita, aya, saan man na nasaya at ti kasta kapanunutam? Saan na nasaya at nga ikumkumparam dagiti manugang mau? Saan na nasaya at nga dapapaburam? Ay, nawaw. Apay nga may kapailang dito'y balay. Sika, nana muna. Agsingira ka, balasang ka. Di mo't imbagakkan ka ang awan pa'y kwartak ita. Awan pa'y ibayad ko kan ka. Kastala ka na yung tibagam. Natawunanon na'y tanga utang mo kanyak. Makauray ka kadimot. Agenggat ka ano nga, ingagurayak. Saan pa'y nga rudan na i-release tinamnamaak nga ibayad ko kan ka? Ay, awanon.
Utang man gaya mun tinamnamaom ngay bayad mo kanyak. Narigat kamot amasing singir. Anyat masapul mo, maray. Agpatulong ako makun ka, maray. Agpatulong. Anya aklase ti tulong ti kasapulam, maray. Tulungan nakman nga agsingir iti utang ti manugang mau. Utang ti manugang kaw. Ay nawaw, kamalisamot ti tao a kinasaritam. Asawa ni Clifford nga anak mo day di Adivina, saan ka day? No kasta. Ada utang ni Divina kang ka? Adda maray, kita tilista akaw. Adda mo laang ID, konfirma na dita. Ay nawaw, mangibabain launay mo day di a babaay. Napanak iti ayan da itay. Kat saan kanupay ang nai-realize tinamnamaan na nga ibayad na kanyak. Ayawanon, agparigat akon nga agsingir, tanagsasangamot ten ti utang na. Ay una yan ti kasta nga aramid day di a manugang kaw. Anya ti may imbaga ni Muna, bakit? Tulungak ka nung agsinger. Asinaw ti singirin yaw. Ni Divina a manugang taa. Dakkel ti utang na iti daya amuna kanaw. Ni Divina, asosyal amanugang mau. Isulaang mat ti manugang kung agnagan iti Divina. Ay, day takit din. Ibabain na launay matang ti pamilya tayaw. Amo ka din ni Clifford, ti kasta nga naramid ti asawa na. Day tati Jack amula kay. Awagak to ti anak ta. Isu, matlagaya makas jay ti postura na. At kwarta na, ngam nagapumot gayam iti utang. Ibabain na launay mat ti pamilya tayaw. Iti kasta nga aramiden na. Saan ka day, nga iso ti paboritom amanugang iday? Takas na kunam kat sosyal akit kitaan. Sosyal nga agpaysaw. Hangam Jack mo amo ang nagsasangagayam ti utang na. Anya ti gagara yun, nanang? Bayada mo, dagiti utang mo. Ha? Di ka man agindi di amo dita. Amok ti may papan kadagiti utang mo anya. Utang mo't ngay bagbagayo. Imay tinakautangam iji balay ket nagpakpakaasi kanyak. Tulungak ka nung agsingir. Anya? Pangasem tagbayad ka. Saan ati anak ko kanti pamilya mit ibabain mo? Nawatam. Ni, nanang, apay ngay anak po do ti ulo yo, katsiyak mo't timang bayad ka dagi jay. Gapaw ta mairamraman kami iti kalukwam. Kundi purmakan pa sosyal ka kanumal. Tagayam, nagsasangamit tan ti utang mo. Nakababain ti kasta. Pudno ka di tinadamag ko lakay. Adda ka numot saan ang nagkinaawatan dananang kan Divina. Uwan taado kanumot gayam ti utang ti asawa ni Manong Clifford. Anya? No idi, kat dakkel ti bilib ni nanang kenkwana, ta sosyal akit kitaan. Saanan ita? Ngamin, ibabain mo't ti sosyal amanugang nga ipampanakkel na launay. Ay una yan. No apay mo't ngamin ang imutang paylaang. Diyak man mo kenkwana. Pakurangan na siguro tititid ni Manong akwarta. Dayta ti parikot kadagiti tattao adi na ammo ti makontento. Di da ammo ti limitasyon da. Nay, kita ma, amang ano diyak ammo kat adumot gayaman utang mo dita. Ay sos, awan pagdanagam. Tauray kastuyak laeng, oray simple aklaeng, awan ti ilimlimad ko nga utang ko lakay. Ay nalakay, inkarik iti bagik asaan ko nga ibabain dagiti nakaikamangak. Saan kayaw nagkuyog ka ni Divina? Saanan, Jack kaya ti maibabain. Saan ka di nga iso ti paboritom? Tasigun kan ka kat sosyal akit kitaan. May panakil mao kadagiti kabagyan tayaw. Saanan ita? Sosyal nga agpaiso no kitkitaan. Ngam adumagayam utang na. Anya nga iti makunam ita. Awanan numaamuan dagiti kabagyan tayaw. Siya kon ti maibabain. Sapay impanpanakkel ko day ta manugang ta. Iso pa ti paborito man ya. Agtal na ka man dita. Naimbag pa ni Gladys. Simple kan amo na ti makontentaw. Saan nga utangira? Day ta nga raw. Sakit inuy-uyaw ko day jay iday. Pagadalam day ta bakit? Agbalin ka nga minapatas.
Sa nagaputa sosyal di maysa kat iroroman mumutan di maysa. Oh, anya nga ita, ti manugang ngay pampanakil mo ite kat isumot lang ti mangibabain ken ka. Ay, nawaw! Di mo rebang nga iruruman ti manugang mo, gaputa simple laang a tao. Uray simple laang no nasaya at met ti panagpuspuso na, kan amuna ti makontento, dakkelan a pagyamanam dayta. Ngem ti manugang a feeling sosyal, tagayam na ilumlummet iti utang. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.